साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। शरदिन्दुविकासमन्दहासान् स्फुरदिन्दीवरलोचनाभिरामाम् अरविन्दसमानसुन्दरास्याम् अरविन्दासनसुन्दरीमुपासे। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ह्रीङ्कारासनगर्भितानरसिखां सौक्लीं कलां बिभ्रतीं सौवर्णां वरधारिणीं वरसुधां धौतां त्रिनेत्रोज्ज्वलां वन्दे पुस्तकवाचमङ्कुशधरां दृग्भूषितामुज्ज्वलां त्वां देवीं परात्परकलां श्रीचक्रसञ्चारिणीम्। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः हरिः ॐ। Hari Om to everyone. Welcome to Shakti Center. Всем добро пожаловать. As you all know, today's lecture would be lecture and Homa together about the Maitri Karana Homa. Сегодня будет лекция и хома посвящена теме, которая называется Майтри Карана Хома. In Sanskrit word, Maitri means friendship В санскрите Майтри значит дружба and relationship. и взаимоотношения. So we'll talk after the puja a little bit about the Homa and then what is the importance and what is the benefits of this Homa. После пуджи мы немного поговорим о хоме, какой позитивный эффект дает эта хома. So we'll start with the puja first. And the Maitri Karana, the devatas are different devatas. Many different kinds of devatas are there for this yajna. И мы начнем с пуджи, и в пудже Майтри Карана принимает участие или приглашается и поклоняется очень нескольким разным деватам, разным божествам. Especially Lord Shiva, is called Layakarta. Layakarta means destroyer. Один из них это Господь Шива, который называется Лаякарта, что в переводе означает разрушитель. So destroyer means what kind of a destroyer he is. He destroys ignorance within ourselves, within us. He destroys the negativity within us and creates the positive energy within us. И что Шива является разрушителем? Он разрушает невежество в нас, он разрушает отрицательные качества в нас. И таким образом он способствует нашему развитию. So we are going to do the Shiva Puja first here on the Kalasha. We are going to invite the Devata called Maitri Karana Devata. Is the form of Lord Shiva. Lord Shiva has 11 forms. Those forms are Namaste Astu Bhagavan Vishveshwaraya Mahadevaya Striyam Bhagaya Tripuram Thagaya Trikalagni Kalaya Kalagni Rudraya Neelakanthaya Mrutyunjayaya Sarveshwaraya Sadashivaya Sriman Mahadevaya Namaha. These are the 11 names of the Lord Shiva. In the Sadashivaya, which is the 10th name. Sadashiva is always who creates the relationships better. И мы начнем поэтому Шива Пуджи и пригласим божество, которое называется Майтри. Карана это одно из форм Шивы. У Шивы есть 11 имен, которые Пандиджи вам произнес. И 10-я форма называется Сада Шива, которая улучшает взаимоотношения между людьми, партнерские отношения. So we're going to start with the puja. While the puja is going on, close your, you don't need to close your eyes, but listen the mantras and watch the puja, and then Homa we'll do. After the puja we'll talk a little bit about the
these mantras on the Maitri Karana Homa. И сейчас мы начнем с Майтри Караны Пуджи, и потом мы впоследствии поговорим о мантрах, которые используются в Майтри Караны Хоме. Слушайте мантры, наблюдайте за происходящим во время Пуджи. Om Agamadhantu Devanam Gamadhantu Rakshasam Guru Gandhara Vandhattu Devata Kvanalanchanam Apasatpantu Jebhota Bhumi Samsthita Jebhota Vidna Gattara Denaschantu Javajjaya Vishnur Vishnuho Yashiva Nama Rupabhyam Ya Devi Sarvamangala Tajasvam Smaranat Pumsam Sarvato Jayamangalam Labhastedam Jayastedam Kutastedam Brahava Eshaminde Hridasyamo Hridayasto Janardana Apadamapahattaram Dhataram Sarvasampadam Lokabhiramam Sriramam Bhojo Namamyam Sarvamangalamangallye Shive Sarvardhasadhike Sharanye Triyambike Devi Narayani Namostute. Take that yellow rice which you have in front of you, both of you. And then keep offering on the kalasham here. Om Sri Lakshmi Narayanabhyam Namaha Uma Maheshwarabhyam Namaha Vani Hiranyagarbhabhyam Namaha Arundhati Vasishthabhyam Namaha Sri Sitaramabhyam Namaha Sarvebhyo Mahajanebhyo Namaha Ayam Muhurta Sumuhurto Asto Tathasto Tadeva Lagnam Sudinam Tadeva Tara Valan Chandra Valan Tadeva Vidya Valan Daiva Valan Tadeva Lakshmi Padete Indriyagam Smarami Yatra Yogeshwara Krishna Yatra Bardho Dhanurdhara Tatra Shro Vijayo Bhota Dhruvani Dharma Ananyaschintayanto Mam Ye Janah Paryuvasate Tesham Nityabhiyuktanam Yogakshemam Vahamyaham Paritranaya Sadhunam Vinasaya Chadushkrutam Dharma Samsthapanadhaya Sambhavami Yuge Yuge Hari Om. Again do the Achmanam please. Take the water in your right hand 3 times and drink the water. Om Keshavaya Swaha. No, first you take 3 times and then give it to her 3 times. Om Keshavaya Swaha, Narayana Swaha, Madhavaya Swaha, Govinda Namaha. 4th time wash your hands please. Now give it to her 3 times. Keshavaya Namaha, Narayana Namaha, Madhavaya Namaha. Wash your hands please. Govinda Namaha. Upasprishya Govinda Vishnu Madhusudhara Vikrama Vamana Sridhara Rishikesha Padmanabha Damodhara Sankarshana Vasudeva Pradyumna Ruddha Purushottama Adhokshaja Naratumha Achyuta Janardana Ubendra Hare Hare Krishna Namaha Uttishtanto Bhuta Visaja Ete Bhumi Bharaka Etesham Virodhena Brahma Karma Samarave Pranana Janya. Do the pranayama everyone please. When you do the pranayama, please keep your spinal cord straight. You know, when you do the pranayama, if you bend down and do the pranayama, it's not going to help you at all. So please do the pranayama 3 times. Om Bhu, Om Bhuvaha, Om Suvaha, Om Mahaha, Om Janaha, Om Tapaha, Om Satyam. Om Tatsa Vidurvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yono Prachodayad. Om Abhojyo Dhirasam Mrutam Brahma Bhagavasu Varom. Mama Yajamanasya Uparta Dhrutakshayadvara Sri Parameshwara Prityabdhanjavabhyam Juvedo Bhane Mahotte Sri Mahavishnu Rajyaya Pravartavanasya Brahmana Drijapradhe Shvetavara Hagalpe Vaivastadamanvantare Kaliyuge Pradhamavade Jambudvipe. Take some rice in your hand, both of you. Jambudvipe Airopakhande Latvia Deshe Riga Nagare Aschejamanasya Samasta Devata Brahmana Harihara Guru Charana Sannidhau Asmin Shakti Kendre Samasta Devata Brahmana Harihara Guru Charana Sannidhau Asmin Vartamanam Vyavaharika Chandramanena Shri Kharanama Samvatsare Dakshinayane Varsharuto Shravana Mase Krishna Pakshe Sashthyam Upari Saptamyam Vasaraha Vatarasto Bhrugavasare Shava Nakshatre Shava Yoga Shava Karana Evam Gunasakala Visheshena Vajisthayam Sya
Vartanayaam Vartamanayam Yajamanaha Gotraha. Please everybody remember your name, your nakshatras and your names as well. Just think of your names and nakshatras. If you know your nakshatra in your mind and your family members all. При себе концентрируемся на своем имени, на своей накшатре и на имени своих Bharadvaja Gotrodhavasya Chandrasekhar Sarvanamadheyasya Dharmapatni Savedasya Rohini Nakshatra Jadasya Kshamasthairyya Dhairya Vijaya Bhaya Juhuvarogya Ishwarya Virjyardham Dharma Ardhakama Moksha Chaturvedabala Purushardha Sajjardham. Please everybody repeat Mama Dharma Artha Kama Moksha Chaturvidha Phala Purusha Artha Siddhi Dwara Mama Manasi Sthita Sarva Rugmata Nivarana Dwara Maitri Karana Sansiddhyardham Shri Uma Maheshwara Devatam Uddishya Uma Maheshwara Swaminaha Paripurna Krupa Kataksha Siddhyardham Maitri Karana Omam Pujamcha Adya Acharya Mukhena Karishye Adu Nirvighnena Parisamapti Artham Maha Ganapati Prarthanam Karishye. Take some rice and water and leave it in the ground, please, both of you. Tadangam Kalasharadhanam Karishye. Take this one, please. And take the sandalwood powder and put that to the silver cup, 3 places, 3 sides. Tadangam Kalasharadhanam Karishye. Kalasham Gandha Pushpa on top of that kumkum also. Tadangam Kalasharadhanam Karishye. And now that kalasha put on the table, please, on the altar. And put 1 flower, small one, please. And small, a little bit of akshata, the yellow rice. And cover with your right hand. And on his hand you also, please. Tadangam Kalasharadhanam Karishye. Kalasasya mukhe Vishnu kanthe ruddha samasthritah. Mule tatrasthita brahma madhye matrugana smritah. Uchchauta sagaras sarve saptadvipa vasundharah. Rugvedodha yurveda samavedo yatharvanah. Angaishcha javidah sarve kalasham samasthritah. Akalashe chudhavati pavitre parisikyate. Ukthe jagye vardhate. With that flower, sprinkle water on the kalash and all the ingredients here, and then both of you also, and all of them also, from there only, without getting up. Kalashodakena devam mahatmanam puja druvyani samprokshya atman samprokshya atha ganapati dhyanam. Take a little bit of rice, both of you, and one flower also. Pray to the Lord Ganesha. Everybody repeat Om Sumukhaha Ekadantaha Kapilaha Gaja
Gaja. Karnakaha. Karnakaha. Lambodaraha. Lambodaraha. Vikataha. Vikataha. Vighna. Vighna. Rajaha. Rajaha. Gana. Gana. Adhipaha. Adhipaha. Dhumaketuhu. Dhumaketuhu. Ganadhyakshaha. Ganadhyakshaha. Phalachandraha. Phalachandraha. Gajaananaha. Gajananaha. Vakratundaha. Vakratundaha. Shurpakarnaha. Shurpakarnaha. Herambhaha. Herambhaha. Skanda. Skanda. Purvajaha. Purvajaha. Shodasha. Shodasha. Etani. Etani. Namani. Namani. Yaha. Yaha. Pathet. Pathet. Shrunuyat. Shrunuyat. Api. Api. Vidya. Vidya. Arambhe. Arambhe. Vivahe cha. Vivahe cha. Praveshe. Praveshe. Nirgame. Nirgame. Tadha. Tadha. Sangrame. Sangrame. Sarva. Sarva. Karyeshu. Karyeshu. Vignaha. Vignaha. Tasya. Tasya. Na. Na. Jayate. Jayate. Om. Om. Gam Ganapataye Namaha. Gam Ganapataye Namaha. Right there in front of the kalash. Om Sri Mahaganathipataye Namaha. Pradhana Namaskaran Samarpayami. Those names what you just repeated of Ganesha, 16 names of Ganesha. And if you can chant every day before you start your day of work, it would be very auspicious to start your day with those names of Lord Ganesha. И мы только что повторили 16 имен Ганеши, и было бы очень хорошо, если вы могли бы каждое утро перед началом своих ежедневных дел повторить эти 16 имен Ганеши. Это было бы очень хорошо. Right? It would be very good, right? Auspicious. Yes. Благоприятно. Вот. Whose Istadevata is Ganesha here? У кого еще Only 3, девятая 4? Ганеша? Whose Istadevata is Shiva here? Whose Istadevata is Lakshmi here? That's all Lakshmi? So you all doesn't need money then. Okay, we are starting the puja of Maitri Karana. See, whenever you do the puja with joy and happiness. Don't do puja with seriousness. Don't do puja with scaredness. Do puja with attachment and affection. Сейчас мы начнем Майтри Карана Пуджу, и Пандит говорит, когда вы делаете пуджу, не делайте ее так серьезно, а делайте ее с радостью, с наслаждением, наслаждайтесь, радуйтесь процессом, и тогда будет намного лучше. Не надо так подходить к ней серьезно. Whenever you do the puja, you should have fun. Вы должны наслаждаться и радоваться этому процессу. Because you should enjoy the puja. When you enjoy the puja, God will enjoy your company, then God will give you what you want. И если мы будем делать пуджу, радуясь этому процессу, наслаждаясь этому процессу, тогда и Бог будет наслаждаться нами и даст нам то, что мы хотим. Nobody should not scare you by doing puja. Никто не должен испугать вас, что вот мы сейчас должны делать пуджу, и также не надо делать пуджу в испуганном состоянии. You know, one thing we all have to learn in life, without expecting it, learn how to accept it. Одна вещь, которой мы должны научиться в нашей жизни, это не ожидая ничего, мы должны научиться принимать все, что происходит, и наслаждаться этим, в то же время не ожидая ничего.
Because I can take your luck, you can take my bad luck. Whatever is written on my fate, I will get it. Whatever written on your fate, you will have it. The only thing is left at the end of the day, jealous between two people. That is true, right? То, что написано в нашей судьбе, то и случится. И главное, чтобы не было такого, что в конце дня между нами единственное, что осталось, это ревность, что другому досталось больше. Let's do the puja first and then we will talk about why I started with the jealous word. Jealous is the biggest thing in our life. It stops everything, every prosperity in our life, the jealous stops everything. И почему Пандиджи упомянул ревность? Потому что ревность это то, что останавливает все в нашей жизни, останавливает prosperity, это как благодать в нашей жизни. Please take flowers and rice in your hand, please. By doing this puja today, we do not ask only for ourselves this Maitri Karana and friendship. Ask to the God to create peace and friendship in the universe. Create peace and friendship between the countries who are fighting each other. Is it right thing to ask or wrong thing to ask? И сегодня, когда будем делать эту Мати Карана Пуджу, давайте будем просить не только за наши личные взаимоотношения, но за все взаимоотношения в мире, во Вселенной, чтобы они были дружественны, и чтобы будем просить за страны, которые воюют, чтобы они тоже подружились. Because God wants us to be happy. God never said, you go and fight each other. We fight each other. Бог хочет, чтобы мы были счастливы. Бог никогда не говорил, идите и воюйте друг против друга. Это мы решили воевать друг против друга. In the Bhagavad Gita, Lord Krishna said, Sarvadharman parityajya mameka sharanam vraja, means leave all your dharmas and come and surrender to me. But we don't surrender, forget about to surrender to God, we don't surrender to ourselves. В Бхагавад-гите Господь Кришна сказал слова, которые в переводе означают «оставьте все свои дхармы и придите и сдайтесь мне». Но на самом деле мы это не делаем. Before we pointing out to someone, we should point to ourselves about our mistakes. И прежде чем указывать на ошибки других, мы должны указать на свои ошибки, которые мы сами совершаем. Somebody says, I'm doing meditation for 15 hours a day. Somebody. Кто-то сказал, что он медитирует 15 часов в день. Мистический йог. And he comes to me and he says, that guy is really bad guy, I want to kill him. И такой человек приходит ко мне и говорит, вот этот человек плохой, я хочу его убить. Can you do a yajna for me to destroy that guy? Может ли пандит, он спрашивает пандита, сделать ему ягью, чтобы тот другой человек был уничтожен? What is the benefit of doing 15 hours meditation? И какой смысл тогда 15 часов каждый день медитировать? He's wasting his time and he's wasting God's time. Он тратит попусту и свое время, и время Бога. One, even though you do meditation for 1 minute, do it for the cause of good, for universe, for your neighbors, for your surrounding, your friends. Even though you're no friends with someone, wish for everyone best of luck. И если вы медитируете даже 1 минуту, делайте это от всего сердца. Делайте это для ваших друзей, для соседей, делайте для всей Вселенной, и чтобы всем было хорошо. So, you're starting the puja. So please, that when I said to pray for the universe, pray for the countries to be in peace.
I'm very serious because nowadays the biggest problem in front of us is negativity is creating a lot of problems between the countries. Forget about what we have problems. Our problems are nothing between the what world is handling is today. That is the reason natural calamities are happening. We are going against the law of nature. That is the reason nature is treating us a lesson by creating the tsunamis. And we don't need to go and see tsunami in Japan. Every day in our heart we are going through a lot of tsunamis too. И когда Пандыджи говорил насчет, что давайте помолимся насчет стран, насчет всего мира, он это имел серьезно, потому что если сравнить наши проблемы, они ничто в сравнении с проблемами, которые испытывают страны, воюя между собой. И проблема в том, что мы нарушаем естественные законы природы, и поэтому природа нас наказывает, например, принося нам цунами и другие бедствия. И такие же цунами происходят в нашем сердце каждый день, в нашей душе. So next 2 hours let's pray for everyone in the universe, including yourself. Давайте будем молиться за всех во Вселенной, включая нас самих. I think recently we had a friendship day, right? Недавно был День дружбы. Recently. I don't know whether this country or US, but in India they had a friendship day recently, 2 or 3 days back. По крайней мере, в Индии 2-3 дня назад был такой день. We have everything for a day, friendship day, Valentine's Day, Thanksgiving Day, all these days are there. Есть разные дни. День Валентина. We celebrate all days, but still we don't have peace of mind. И все дни мы празднуем, но как бы все равно мало дружим. Because we are captured by our vasanas. Потому что наши васаны нас держат, схватили. So let's start the puja. Om Namah Shambhave Jamayo Bhave Namah Shankaraja Jamajaskaraja Namah Shivaya Shivataraja Cha Om Namah Somaja Rudraja Namah Stambraja Runaja Namah Shankaraja Jabataja Namah Ugraja Bhimaja Namo Agre Vadhaja Cha Dure Vadhaja Namo Hantre Janiyate Janamo Vrukshebhyo Harikeshebhyo Namastaraja Namah Shambhave Jamayo Bhave Namah Shankaraja Jamajaskaraja Namah Shivaya Shivataraja Cha Om Sri Uma Maheshwara Swamine Namah Dhyayami Dhyanandamarpayami. Again flowers and rice please. Om Sajjojatam Prabhadyami Sri Uma Maheshwara Swamine Namah Avahajami Avahanandamarpayami. Om Namaste Ruddhamanyava Utota Isave Namah Namaste Astu Sanvare Bahubhyam Utate Namah. Om Sri Uma Maheshwara Swamine Namah Asanathe Navaratna Khajita Simhasanam Tamatpayami. Atha Padayoha Padyam. Sprinkle water from the silver dadya. Om Etavanasya Mahima Adhojya Jagusya Purujaha Padosya Vishka Bhutani Tripadasya Mrudandivi. Om Namaste Astu Bhagavan Vishveshwaraya Mahadevaya Triyambakaya Tripurantagaya Trikalagnikalaya Kalagnirudraya Neelakantaya Mrutyunjaya Sarveshwaraya Sadashivaya Sriman Mahadevaya Namah. Padayoha Padyam Samarpayami, Hastayoha Arghyan Samarpayami, Mukhe Achamaniyan Samarpayami, Snapayami, Snanam Samarpayami. Keep sprinkling please. Om Abohishtama Yogavastana Bhujyata Dhatana Maherana Nirikshane Yogaschivata Monasastasya Bhajaya Dena Ushabiro Matara Tasmadarangamama Vojas Sikshayana Janvadha Abojana Yadhajana Shuddhodakasnanam Samarpayami Snanante Shuddha Achamaniyan Samarpayami. Again flowers and rice please. Om Upai Om Sattasya Sanparishaja Trisatta Sumitha Krutah Devajijagyantan Vana Abadhan Purusham Bhujam Sri Uma Maheshwara Swamine Namah Vasladhe Pushpakshadana Samarpayami. Again flowers and rice please. Om Yajnopavitam Paramam Pavitram Prajapater Yatsaharam Prastado Ayushyamagriyam Pratimanjarubhram Yajnopavitam Paramastudeyaha Sri Uma Maheshwara Swamine Namah Upavidadhe Pushpakshadana Samarpayami. Atha Gandham. Sandalwood powder please.
ओम गंधद्वारांतराधर्षां नित्यपुष्टांगरीषिणीं ईश्वरीं सर्वभूतानां तामिहोपः पयेष्टियम् उमामहेश्वरस्वामिने नमः। गन्धां धारयामि कुङ्कुम सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बिके देवी नारायणि नमोऽस्तुते। हरिद्रा कुङ्कुमं समर्पयामि। Now again flowers. ओम मनसक्कामवाकूदिं वाचः सत्यमचैवै पशूनागन्धोपमन्नश्चमयश्रेष्ठयतां जनः श्री उमामहेश्वरस्वामिने नमः। अलंकरणार्थं पुष्पं समर्पयामि। पुष्पैः पूजयामि। Keep offering continuously flowers by chanting in your silence Om Namah Shivaya, and you keep offering until I stop chanting. Okay? Om Nidhanapataye Namah, Nidhanapatantikaya Namah, Om Urdhvaya Namah, Om Urdhvalingaya Namah, Om Hiranyaya Namah, Om Hiranyalingaya Namah, Om Suvarnaya Namah, Om Suvarnalingaya Namah, Om Divyaya Namah, Om Divyalingaya Namah, Om Bhavaya Namah, Om Bhavalingaya Namah, Om Sharvaya Namah, Om Sharvalingaya Namah, Om Suvarnaya Namah, Om Suvarnalingaya Namah, Om Shivaya Namah, Om Shivalingaya Namah, Om Jvalaya Namah, Om Jvalalingaya Namah, Om Atmaya Namah, Om Atmalingaya Namah, Om Paramaya Namah, Om Paramalingaya Namah, Om Bhavaya Devaya Namah, Om Etat Somascha Surjascha Sarvalingagasthavayate Pani Mantram Pavitram, Om Bhavaya Devaya Namah, Om Sharvaya Devaya Namah, Om Ishanaya Devaya Namah, Om Pachupate Devaya Namah, Om Rudraja Devaya Namah, Om Ugraja Devaya Namah, Om Bhimaja Devaya Namah, Om Mahato Devaya Namah, Om Bhavascha Devascha Patnye Namah, Om Sarvascha Devascha Patnye Namah, Om Pashupate Devascha Patnye Namah, Om Rudrascha Devascha Patnye Namah, Om Ugrascha Devascha Patnye Namah, Om Mahato Devascha Patnye Namah, Om Bhavande Om Bhavascha Devascha Patnye Namah, Om Shri Umamaheshwara Swamine Namah. Nanavidha Parimalantra Pushpakshadanu Samarpayami. Dhupam Om Vanaspachudbhavet Naragamdhayinjudah Agneyasurpadevaram Dhupoyam Rudarushchadam Shri Umamaheshwara Swamine Namah. Dhupam Aghrapayami. Deepam Om Sajjantratta Sanjuktam Mandina Jojitam Maya Deepam Gurana Devetrilokyatamanapa Bhaktya Devam Prayachami Devaja Paramatmane Trahiman Narakat Ghorat Divjajyotan Namostude Deepam Darshayami Dhupadipante little bit of water Shuddha Achamani Yansamarpayami Atha Naivedyam. Now those bananas and other fruits, and you can keep organizing around the collection, please. All the fruits two each. You may put the plate and glasses on the ground, so you will have place all around. You can help me. Ganesha Sharanam Sharanam Ganesha Sharanam Sharanam Ganesha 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 Ganesha
please. Om Bhurbhuvassuvaha Tatsavidurvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo yo nah prachodayād Satyam Tvartena Parhinjami Amrutamastu Amrutavastharanamasi Shri Umamaheshwara Swamine Namo Namaha Maitri Karana Devataye Namo Namaha Atha Kadale Phala Sahita Ambra Phala Sahita Seda Phala Sahita Draksha Phala Sahita Sarva Madhura Phalan Nivedayami. 5 times with both hands show all the fruits to the divine place. Om Pranaya Swaha, Om Apanaya Swaha, Om Yanaya Swaha, Om Udhanaya Swaha, Om Tvanaya Swaha, Om Brahmane Swaha. Madhye, little bit of water. Madhye Vani Samarpayami. Hasto Prakshalayami, Vado Prakshalayami, Mukhajudyardham Tambulam. Flowers and rice, please. Om Hogi Phaleschagat Pureshana Gavalne Dharidam Mukta Samayuttam Tambulam Pradurshyatam Umamaheshwara Swamine Namaha Tambulam Samarpayami. Offer it there. Tambula Jaravanante Shuddha, little bit of water. Shuddha Achavaniyam Samarpayami. Atha Neerajanam. Om Hiranyapatram Madho Purnam Dadade Madhavyasanide Ekada Brahmana Upaharade Ekadai Vajravana Ajustedo Dadhati Sambrajancha Virajancha Vishtiryaja Lokhe Lakshmi Dastasya Mukhaitaja Matagandujamasi. Om Hiranyapatram Madho Purnam Dadade Madhavyasanide Ekada Brahmana Upaharade Ekadai Vajravana Ajustedo Dadhati. Om Namo Vratapataye Namo Ganapataye Namo Pramadapataye Namaste Astulam Bodharaye Gadantaja Viktarajine Sivasutaye Srivaradamurtaye Namo Namaha. Mangala Neerajanam Pradarshayami. Light again. Mangala Neerajanam Darshayami. Neerajanante Ruddha Achavaniyam Samarpayami. Rakshan Dharayami. Little bit of water. Neerajanam Darshayami. Neerajanante Ruddha Achavaniyam Samarpayami. Take that flame to your eyes, your chest and your head. Om Mangala with both hands. Mangala Neerajanam Pradarshayami Neerajanante Ruddha Achavaniyam Samarpayami. From there show to everyone, please. Everyone take that flame to your eyes. Mangala Neerajanam Darshayami Neerajanante Ruddha Achavaniyam Samarpayami. Do you know why we light the camphor for the arati? Anybody? When you know the camphor. Sorry? Well, logical, yes, logically, you're right. But when you know, camphor comes. You know how the camphor comes. How do they make camphor? Как делают камфор, вы знаете? Camphor comes from tree, like a rubber. Камфора идет, получается из дерева. Original camphor. Not nowadays. All the camphor is synthetic. В наши дни вся камфора искусственная. Nothing is original. Even nothing is organic nowadays, even including human. Ничего является органическим в наши дни, даже человек. So camphor, when you burn the camphor, when you take your ice, the flame to your head and your chest, it cools down your pitta. И когда вы камфору подносите своим головам, груди, это понижает, охлаждает вашу питу. The original camphor is very light. Nowadays camphor is very heavy. Камфора должна быть очень легкой. And that camphor, that flame, supposed to give you very coolness into your eyes, your chest and your head. И эта легкость должна остудить ваши глаза, вашу голову и вашу грудь. And when you get that coolness in your mind, automatically it will you feel better. You feel better means you have no ego. И когда все эти места охлаждаются, вы себя чувствуете лучше, и автоматически это значит, что не сжигается ваше эго, если вы себя хорошо чувствуете. In that sense, you are right, ego is burning there. Вот, так что эго сжигается. In another form, we offer our ego when you do the puja. Anybody notice any time? We offer our ego in the another form. Также во время пуджи мы предлагаем, сжигаем свое эго другим способом, другим. Do you remember offering coconut by breaking 2 pieces of coconut?
Позавчера на пудже кокосовый орех, который был разбит на две части, тоже предлагался. Coconut is so strong, right? And when we make it, we break it, it becomes a 2 pieces if you break properly. If you don't break properly, it may become a 10 pieces. И если правильно разбить кокосовый орех, который очень крепкий, он ломается на две части. Если неправильно, тогда на много частей. Our ego is so strong like in a coconut. И наше эго такое же сильное, как кокосовый орех. You know, when ask somebody who break the coconut, how many times they hit to break the coconut? Надо спросить у кого, который разбивает кокосовый орех, сколько раз они ударили по кокосовому ореху, пока его разбили. Арнольд, сколько раз ты ударил? If you hit one time, it's not going to break. Keep hitting couple of times, then it will break. Одного раза будет, скорее всего, недостаточно. Надо дубасить, пока он наконец. Our ego is also is like that. It's not going to break our ego in one time. You have to keep hitting on our ego. One day it will break. И также надо с упорством дубасить наше эго, пока оно наконец-то разломается. А с одного раза будет недостаточно. When some people bang the coconut on the ground, still that coconut doesn't break. Даже если шарахнуть кокосовый орех об землю, он может не разломаться. It means you can imagine about their ego. Так что мы можем представить, насколько сильное наше эго. Breaking, when you're breaking the coconut and offering to the God, you're asking God, oh Lord, take my ego in the form of coconut and make me inside of my heart like inside of the coconut, white and sweet and pure. И когда мы разламываем кокосовый орех и предлагаем его во время пуджу, Богу это символизирует, мы как бы говорим, что, пожалуйста, Бог, возьми наше эго и сделай нас в нашем сердце таким же белым, сладким и хорошим, как кокосовый, как мягкость кокосового ореха изнутри. Does it make sense? Звучит разумно? We all want to break our ego, right? Хотим Is there anybody here ego-free human? Мы, наверное, все хотим избавиться от эго, ну, наверное. Including me. Вот. Если здесь кто-то, у кого нет эго, присутствует, If we are ego-free human, we don't live in this planet. вот. Если кто-то думает, что нету эго, тогда он на самом деле уже здесь не сидит. You know, you need to have an ego. Like in the body, you have a good cholesterol and bad cholesterol. Same way, every human should have a good ego and bad ego. Good ego means self-respect. Ego is good ego. Эго на самом деле делится на хорошее эго и плохое эго, так же как холестерин есть хороший холестерин и плохой. Хорошее эго значит, что у вас есть уважение к самому себе. You know, if you have a bad cholesterol, then doctor will say, stop eating everything. Если у вас много плохого холестерина, доктор вам скажет, хватит жрать. Otherwise, you get a heart attack. Иначе у вас будет инфаркт. Nowadays, that's what's happening. И то, что как бы и происходит. So let's pray, and then we'll go next program. Please take some flowers in your hand, please, and rice. Take flowers and rice. Or oil, whatever. Namah Somada Ruddara Janamastam Raja Charunada Janamas Singada Japatapata Janama Ugrada Bhimada Janamo Agre Vadhaja Dure Vadhada Janamo Handre Dahaniyate Janamo Rukshe Bhyo Harigate Bhyo Namastara Janamashyam Bhaveja Mayo Bhave Janamas Shankara Jamajaskara Janamas Shivaja Shivataraja Cha. This stotra which I am chanting right now, listen carefully. And you might, these mantras, I don't think you ever heard these mantras what I'm chanting now. Asya Sri Badavana Neelakanthastra Mahamantra Mahamantrasya Atharvanashira Rishihi Gayatri Chandaha Sri Neelakantha Rudra Devata Hram Bijam Saha Shaktihi Glom Keelakam Mahabadavana Neelakanthastra Prasada Siddhyadhe Jape Viniyogaha Om Dhyanam जटाबद्धगलानादं भोगिभूषणभूषितम् अक्षमालां च शूलं च कपालं ददतं करैः खट्वाङ्गमपि पञ्चास्यं वसनं व्याघ्रजन्म च
त्रिनेत्रमब्जनिलयं बालार्कसदृशं प्रभुम् ॐ मन्त्रः ॐ आं ह्रीं ग्लौं ऐं क्लीं सौः श्रीं ब्लूं छं वं क्रों महानीलकण्ठास्त्राय हुं फट् स्वाहा. This chanting especially releases our jealous and ego and all shadripus from our body, our mind. That is the reason I am chanting now. Эти мантры высвобождают ревности и эго из нашей души. Om Ang Hring Glaum Aim Klim Sauh Shrim Blum Cham Vam Krom Ekyehi Mahanilakanthastraya Aparamita Vaktraya Avirbhuta Chaturdasha Bhavanaya Andadvaja Andaja Svetajodbhijajjarayujjayantaryamine Panchavaktraya Tripincha Paramita Netraya Umavaraya Vrishabhavahanaya Bhasmodhulita Vigrahaya Phalalochanaya Paramahamsaya Panchatattva-swarupaya Panchagnimayaya Panchamanantakaya Tatpurushāghora Sajjojātavāmadeveshanādi Panchabrahmamayaya Ashtamurtaye Srushti Samhara Rakshana Tatparaya Rakshokana Nikruntanaya Lakshmi Varasakhaya Tripurantakaya Triyambakaya Tridasha Pujitaya Tretagnimayaya त्रयेमयाय त्रिपुष्करात्मकाय ज्वलनस्वरूपाय जगज्जनकाय क्रां ह्रीं ह्रूं ह्रैं ह्रौं ह्रः क्षां क्षीं छूं क्षैं छौं छः घ्रां ह्रीं ह्रौं ह्रं ह्रं ह्रः ग्लां ग्लीं ग्लूं ग्लैं ग्लौं ग्लः क्लां क्लीं क्लूं क्लैं क्लौं क्लः झ्रां झ्रीं झ्रूं झ्रैं झ्रौं झः श्रां श्रीं श्रूं श्रैं श्रौं छः स्लां श्लीं श्लूं श्लैं श्लौं श्लः त्रां त्रीं त्रूं त्रैं त्रौं त्रः ब्लां ब्लीं ब्लूं ब्लैं ब्लौं ब्लः श्लां श्लीं श्लूं श्लैं श्लौं श्लः रां ह्रीं रूं रैं रौं रः रं रविकोटिप्रभाय रजोगुणदूराय कैलासवासिने करुणमयाय कन्दर्पकोटिकान्तियुक्ताय युगान्तकाय कालाग्निरुद्राय कामितबलप्रदाय कलिदूराय एकमूर्तिद्विमूर्तित्रिमूर्तिचतुर्मूर्ति पंचमूर्तिमयाय पंचवक्त्राय पंचतत्त्वनिर्दलनाय कारणाय अनन्तब्रह्माण्डमयाय लोकातीताय कालब्रह्मेश्वराय अनलवरवरयीं अन्धकासुरसंहारकारिणे अमितपराक्रमाय तारकासुरनिर्नाशाय बडवानलनीलकण्ठास्त्राय स्फुर परमकारुणिकाय घोराघोरतनरूपाय तत्त्वात्मकाय छट छट पृच्छट परमहंसनिवासाय कह दम गंगाधराय बंध घातय सर्वमंगलप्रदाय वरयीं हसकल ह्रीं कंकालरूपधराय हसकल क्रीं सकल क्रीं ह्रैं ग्रौं ह्रः नित्यमुक्तिप्रदाय एकाहिकद्वाहिकत्राहिका चतुर्धिकज्वर प्रक्षज्वर मासज्वर त्रैमासिकज्वर षण्मासिकज्वर संवत्सरीकज्वर मुहूर्तज्वर सर्वज्वरान् सर्वव्याधीन्नाशय नाशय सर्वरोगान्नाशय नाशय वातरोग प्रणरोग श्वासरोग कासरोग पैत्यरोग श्लेष्मरोगादि सर्वरोगान् हर हर कृत्रिमज्वरान् नाशय नाशय पिशाचान् निकृन्तय आविर्भूतानन्त ब्रह्माण्डमयाय विश्वमयाय शाश्वत हिरण्मयाय हुं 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 कृत शब्दोद्धोलित निश्शङ्क किङ्किणीरव वीरमहान् शङ्कराय उमार्धदेहाय चण्डशेखराय नानाविध सत्त्वविषवृश्चिक विषस्थावर विष कृत्रिम विषदेहजात विष सर्वविषान् हर हर शमय मम निर्विषं कुरु महानीलकण्ठास्त्राय आवेशय स्फुर सूर्यकोटिसङ्काशाय चन्दकोटिशुशीतलाय सान्द्रजात सिन्धुमयाय हराम् आं ह्रीं क्रों कालरुद्राय करुणकराय सर्वविषहराय हर हर सर्वरोगान् निर्हर निकृन्तय कृत्रिमान् निर्नाशय ग्रहान् निग्रह शमय शान्तिं कुरु प्रारब्ध संचित क्रियान् नाशय आकर्ण बान्धवाय अनवरत रक्षणैक कटाक्ष परायणाय सर्वसिद्धिप्रदाय चिन्तित मनोरथप्रदाय महासुन्दराय आनन्दपरायणाय मां रक्ष शत्रून् दुषकान् किल्बिषपरान् कृत्रिमकरान् क्षुद्रोपदवान् भस्मीकुरु असूयपरान् निकृन्तय परमन्त्र परयन्त्र परमन्त्र परबन्ध परप्रयोग परजप परहोम कृताभिचारिकनाशय स्वमन्त्र स्वयन्त्र स्वतन्त्र स्वकृत प्रयोग प्रकाश मनोरथान् क्षिप्रन् सफलान् कुरु सर्वजगन्मयाय सवन्त्र स्वयन्त्र स्वतन्त्र स्वरूप स्वमन्त्रयाय
सर्वागममयाज सकलागममयाज वैदिकार्षाय शाबराद्यनेक कोटि मंत्र स्वरूपाय पंचवक्त्र बड़वानल नीलकंठास्त्राय ये आगच्छ आगच्छ हृदय कमले आवाहितो भव स्थापितो भव सन्निहितो भव सुमुखो भव सुस्थिरो भव सर्वतो मुखा सदाशिवाय हर्याद्यमरवर किरीट कोटिकात्यालंकृत पाद पद्माय ओम ह्रां क्रों बड़वानलाज्ञा सर्वणास्त्राय नीलकंठास्त्राय हृदये सदा स्फुर स्फुर प्रस्फुर प्रस्फुर प्रलयानल घोरा घोर तरसनु तनुरूप छट छट प्रच्छट प्रच्छट कह कह दम दम नीलकंठ बड़वानलास्त्रा धर्मणास्त्र रूपिणी वरदो भव क्षिप्र प्रसन्नो भव चिंतित फलदो भव सर्वदा सर्वमंगल प्रदो भव कायिक वाचिक मानसिक सिद्धिं देहि देहि हुम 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 आं ह्रीं वं ऊं क्रों अमृत नीलकंठास्त्राय अमृत शरीराय मम हृदये सर्वदा वसन् मम अकाल मृत्यु निर्दरणं कुरु कुरु अमृत्यु निर्दरणं कुरु कुरु अमृत्य प्रदानैक नीलकंठास्त्राय मम शरीरं अमृतं कुरु कुरु अत्यंत लक्ष्मी सारस्वत निदानं कुरु कुरु करस्पर्शात् नाना रोग भूत प्रेत पिशाच ब्रह्म राक्षस डाकिनी डाकिनी क्षुद्र पिशाचात् जनेक भूत बलायनं कुरु कुरु स्मरण मात्रेण सकल विध दारिद्र्य विद्रामणं कुरु कुरु मां अपरिमित ऐश्वर्यवन्तं कुरु कुरु मंत्र सिद्धिं कुरु कुरु वाक् सिद्धिं कुरु कुरु नीलकंठनवाद नवनाद सिद्ध सदा पूजित चरण कमलाय चक्षुत चिद्रूपाय निवार शोक रूपाय चिदानंद ज्ञान भक्ति वैराग्य प्रदाय हृदये आवेशयावेशय सदानंद सर्वकामद सर्वज्ञ आगतानागत ज्ञानवन्तं कुरु कुरु चतुष्षष्टिकला विद्या प्रवीणं कुरु कुरु आं ह्रीं ऐं ग्लौं सौः क्लीं श्रीं ह्रीं क्लों सद्यः सकल विद्या प्रतनीलकंठास्त्राय वद वद अश्लीलवाग्वादीनां वाचो मुखबन्धनं कुरु कुरु अस्त्रप्रयोगाद्यन्तोन्मुखो पाण्डित्यवन्तं कुरु कुरु प्रचण्डमन् ब्रह्माण्ड परिपूरित विद्यानीलकंठास्त्राय उत्कृष्णबलप्रदाय उमाद्ध शरीराय उत्तरोत्तर चिरकालाय महादारिद्र्यान्धकार विलयादित्य निर्मल ऐश्वर्य निदानं नित्यानंद लक्ष्मी सारस्वन्तं कुरु कुरु तव पदाम्बुज लक्ष्मी प्रसाद नीलकंठास्त्राय मां रक्ष रक्ष शत्रून् सद्यो दारिद्र्यं द्वन्तं कुरु कुरु अत्यंत रोगजाड्य पीडितान् कुरु कुरु शत्रु विदलनं कुरु कुरु शमदामादि शान्तिं कुरु कुरु गुणप्रदाय वरवलये रयिवरलय ईं कये इल कये ई वरलय ईं झं झडिता झमला वरलयूं महानीलकंठास्त्राय खंडित वैरि प्रचंड दोर्दंड पिंडीकृत वैरमंडलाज्यमवर पुंडरीकाक्षसकाय ड्रां ड्रीं ड्रूं ड्रैं ट्रौं ट्रा ढंढक्कावाज्य प्रियाय ट्रां ट्रीं ट्रूं ट्रैं ट्रौं ट्रौं टं टंकहस्ताय शाश्वतकीर्तये सहस्रभुजाय सर्वमंत्र सिद्धिं कुरु कुरु आयत भुजाय आयुधार्णवाय माम आयुष्मन्तं कुरु कुरु अनंत भुजाय महानीलकंठास्त्राय मम हृदय चिंतित मनोरथं सिद्धिं कुरु कुरु चिदानंदवन्तं कुरु कुरु पंचवक्त्र दशवक्त्र शतवक्त्र सहस्रवक्त्र अनंत भुज अनंत ब्रह्मांड परिपूर्ण विराट रूप विश्वतोमुख विरूपाक्ष श्रीं ह्रीं पशुहुं फट् स्वाहा रूप महापाशुपतास्त्राय ओम आं ह्रीं क्लीं ऐं ग्लौं श्रीं ह्रीं क्लों सम्मोहनाय महापाशुपत बड़वानल नीलकंठास्त्राय ऐक्ये आगच्छागच्छ स्फुर स्फुर प्रलयानल घोरा घोर तनुरूप छट छट प्रच्छट सम्मोहनाय सदा नीलकंठास्त्राय अकुंठित सकल शत्रु सम्मोहनाय मां रक्ष रक्ष हृदये सदा स्थिरो भव वरदो भव वरप्रदो भव वाक् सिद्धिप्रदो भव मानसिक सिद्धिप्रदो भव साक्षात्कारण सिद्धिप्रदो भव चर्म दृग्दर्शन सिद्धिप्रदो भव महाधर्मण शास्त्र प्रलयान मृत्युंजय प्रसन्न सम्मोहन पाशुपत दर्शन शत्रुखंडन विषविध्वंसन वीराघोर नीलकंठास्त्राय मां रक्ष रक्ष हृदये सदा ऐक्ये स्थिरो भव सुस्थिरो भव धर्मण नीलकंठास्त्राय हुं फट् स्वाहा प्रार्थना नमस्कारान् समर्पयामि. That mantra what we just heard, that is the only in one mantra. Это все была одна мантра. By doing that mantra or by listening that mantra, nothing is in the world you can't get it. So that is the whole Virat Rupa. Virat Rupa means the gigantic
gigantic form of Lord Shiva, Vishwarupa of Lord Shiva. And this mantra is- That is related to that. Эта мантра связана с формой Шивы, которая называется Вишварупа, гигантская форма Шивы. So we just finished the puja, now we are going to start the homa. So here where I was instructed to give a little bit of information about this homa. Maitri Karana Homa. Today's homa what we are going to do is called Maitri Karana Homa. The puja has been just done. И мы только что закончили пуджу, и сейчас перейдем к Майтри Карана Хоме. This Maitri Karana means friendship. Майтри значит дружба. Karana means creating your own friendship in a positive way. И Карана значит создавание дружественных отношений, позитивных отношений. Now you have to determine who is the friend and who is not friend. Теперь надо разобраться, кто друг, а кто не друг. There are many different kinds of friends. И между разными друзьями есть разные друзья. Who is the real friend? Кто настоящий друг? According to Sanskrit shloka, what they says is the mitra, your friend is need in friend is deed. Is that right? Friend is deed and friend is need. When you need friendship's help, at that time when friend is standing next to you, he is the friend. But when you got a problem and friend run away from you, he is not a friend. Настоящий друг это тот, который поможет тебе в беде, а не сбежит. Here, but in general meaning is Maitri Karana means friendship. But here Maitri Karana is in the homa. When we do this homa, we not just do this homa for only Maitri, friendship only. We create bondage between two people. И когда мы делаем Майтри Карана Хому, мы делаем хому не только для дружбы, но мы также создаем связь между двумя людьми. In the world, there are many different kinds of relationships. Существуют разные виды взаимоотношений. And I don't need to tell you, you know all the relationships are in the world exist right now. И вы все знаете, нет необходимости их рассказывать, перечислять. There are relationships between man and woman. Есть отношения между мужчиной и женщиной, There is a relationships between man and man. между двумя мужчинами, There is a relationship between woman and woman. между женщинами. There is a relationship between father and son or daughter, or mother or son or daughter. Между родителями и детьми, There is a relationship between sister and brother. между сестрами, братьями. All these things are called relationships, right? И That is все, what relationship means. все эти отношения называются отношениями. What is the common thing between all of them? И что их связывает между собой? You need to have a friendship between everyone. Bondage. The connection between each other is called bondage. You know, nowadays, any relationship, in Hindi there is a saying, Raat gayi, baat gayi, means overnight friendships are comes and overnight friendships are gone. В Хинди есть выражение, что за ночь дружба появляется и также за ночь она и проходит. But in Vedic way, in the Vedic tradition, you know, it's a true story. In India, one man and husband, they fight and they went to court to get divorce. И есть такая подлинная история в Индии, как муж с женой, они сильно ссорились и отправились в суд, чтобы разводиться. Woman said, yes, I will sign the papers, I will give you divorce, but only on one condition. Женщина сказала, что она подпишет бумаги о разводе при одном условии. I don't believe in this court divorce system. I want the Vedic divorce system. Что я не верю в эту судебную систему по разводам, и я хочу ведическую. Is there anybody seen how the Vedic wedding is performed?
ведическую систему разводов. Видел ли кто-то, как производится ведическая свадьба? Yes. Is there anybody done Vedic wedding here? Yes. In India or here? Is there anybody is ready to get Vedic wedding done? Any couples are here ready? Кто-то хочет пожениться по ведическим традициям? Are you going to do today? Today? Okay. Сегодня? Hey, we are doing Homa, we are not doing the wedding. After. So, this lady said, I want to get the divorce only with the mantras. And they went to a Pandit. And Pandit said, in the Vedas, there is a mantras for the creating bondage. There is no mantras to make it disputes. И женщина сказала, я хочу разводиться по ведическим принципам, то есть с помощью использования мантры. Они отправились к пандиту, и пандит сказал, что существуют мантры, которые создают связь между людьми, но нет таких мантр, которые создают разногласия между людьми и их разводят. So that is what the bondage means. In the Vedic system, in the Vedic civilization, there is nowhere it's written breakup, always only connectivity only between two souls. Either wife and husband or friends or anyone. Friendship is always, nowadays friendships are when they both works together and there is a problem, okay, you take the problem, I will take the profit. That is the friendships today. Вот. И в Ведах описывается, и мантры используются только для создавания связи, взаимоотношений между людьми, укрепления хороших, позитивных, дружеских отношений. А в нынешнее время часто взаимоотношения подразумевают под собой, что, например, если есть двое людей и появляется проблема какая-то, один говорит, ты возьми проблему, а я возьму всю варку. This yajna is going to help to create bondage and make strong relationships, and it helps in every kind of relationship. So as I earlier said, we should pray to get stronger, more relationships within the universe, between the countries. И хома, которую мы сейчас будем делать, она способствует более тесным, более позитивным, дружественным взаимоотношениям, создаванию их во всей Вселенной и между всеми нами. In general, anytime you do any yajna or any prayer, always you should first pray for the peace for universe. Then you pray for yourself. И это общепринятый принцип ведических ягьях, что сначала вы молитесь за мир во Вселенной, и потом только вы молитесь для себя. So we are starting the Homa, and after Homa we will talk a little bit more on this mantras and bondage and relationships, and if you have any questions, I'm happy to answer those questions as well. И сейчас мы сделаем хому, потом Пандаджи расскажет немного про мантры, про взаимоотношения еще, и будет счастлив ответить на любые вопросы. Om Bhurбhavасварамиди Agnim Prajvalya. Take the camphor, please. Om Bhurбhavасварамиди Agnim Prajvalya. Give it water and rice, please. Bhurбhavасварамиди Agnim Prajvalya. Chatvari Shrungatve Asya Bhadatve Svirshetva Buddha Vrishabhoro Raviti. Om Aditena Manyasva. Om Anumadena Manyasva. From there to here. Anumadena Manyasva. Sarasmadena Manyasva. Circle. Devasavita Prasova Idagnim Prashinja. Agnimalan Krutya. Om Agnaye Namaha. Hutavaha Namaha. Hutashane Namaha. Krishnavatmane Namaha. Devamukhaja Namaha. Saptarikvaja Namaha. Vaishwaranaja Namaha. Jatavedase Namaha. Yajnanarayana Swamine Namo Namaha. Iti Agnimalan Krutya. Add some wood, please. Agnimalan Krutya. Om. With the spoon. Om Bhusvaha. Om Bhuvasvaha. Om Suvasvaha. Om Bhurbhuvasvasvaha.
प्रजापतये इदं नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा स्वाहा ॐ गणानान्त्वा गणपतिगं भवामहे कविं कवीनामुपमश्रवस्तमं ज्येष्ठराजं ब्रह्मणां ब्रह्मणस्पद आनशृण्वन्नोतिभिश्चेदसादनग् स्वाहा ॐ गणानान्त्वा गणपतिगं भवामहे कविं कवीनामुपमश्रवस्तमं ज्येष्ठराजं ब्रह्मणां ब्रह्मणस्पद आनशृण्वन्नोतिभिश्चेदसादनग् स्वाहा ॐ गणानान्त्वा गणपतिगं भवामहे कविं कवीनामुपमश्रवस्तमं ज्येष्ठराजं ब्रह्मणां ब्रह्मणस्पद आनशृण्वन्नोतिभिश्चेदसादनग् स्वाहा ॐ गणानान्त्वा गणपतिगं भवामहे कविं कवीनामुपमश्रवस्तमं ज्येष्ठराजं ब्रह्मणां ब्रह्मणस्पद आनशृण्वन्नोतिभिश्चेदसादनग् स्वाहा ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा स्वाहा ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा स्वाहा ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा स्वाहा ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा स्वाहा ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा महागणपतये नमः If you have any wishes from this homa to come true, think about those wishes in your mind. Any kind of wishes, because even you don't need to come. You are going to come and offer also one after other from this side and this side. Two people will come at a time and offer and go back to your seat like other day how you did it. And when you come and offer it, offer with these three fingers only and right hand only. Do you know why we have to offer with these three fingers? Everybody knows? Сейчас, если есть какие-то желания, можно их держать в уме, на них концентрироваться, и потом тоже мы будем повторить и делать предложения. Их надо делать этими тремя пальцами. This is called Tattva Mudra. Называется Татва Мудра. This is called Jnana Mudra. Называется Jnana Mudra is for the meditation, Tattva Mudra for the offerings. эта мудра, она для медитации, Татва Мудра для предложений. So always offer with these three fingers, not with the index finger, middle, ring and thumb. И поэтому предложение делается всегда этими тремя пальцами. Не используя указательный и мизинец. Oh, now please start from both sides, one together. You start from here. Om Gananandva Ganapatagam Havamahe Gavin Kavinamavamishtavastam Jyeshtharajan Brahmanam Brahmanaspadana Shrinvannotivasti Dadatanag Gusvaha Mahaganapataye Namah Om Sahrudayan Zamanastyamadvidvesham Kunamivaha Anyo Anyamabhiharyadavat Sanjatamivadhyah Anuvratapitu Putro Matra Bhavatu Sammana Jajapatye Madhumatim Vajam Vadashantivam Ma Bhrata Bhrataram Dikshan Ma Swasaramuta Swasa Om Samyanjas Satra Vachum Vadadat Bhadraya Swaha Yena Devana Vayantino Vidadvede Vidaswaha Tatkrunvo Brahmano Brune Sinya Purushebhya Swaha Om Sahrudayanzam Manasyam Vidvesham Kunamivaha Anyo Anyamabhiharyadavat Sanjamivagnya Swaha Anuvratapitu Putro Matra Bhavatu Sammana Jajapatye Madhumatim Vajam Vadatu Shantivam Swaha Ma Bhrata Bhrataram Dikshan Ma Samsa Svasaramuta Svasa Samyancha Samvrata Bhutva Vajam Vadatu Bhadraya Swaha Om Yena Devana Vyanyanti Nocha Vidvajete Mithaha Tatkrunmo Brahmavo Drune Sanjnanam Purushebhya Swaha Om Sahrudayantam Manasyam Vidvesham Kunamivaha Anyo Anyamabhiharyadavat Sanjatamivagnya Swaha Anuvratapitu Putro Matra Bhavatu Sammana Jajapatye Madhumatim Vajam Vadatu
वदतु शान्तिवां स्वाहा मा भ्राता भ्रातरं दिक्षन्मा सुसारमुतस्वसा सम्यञ्च सव्रता भूत्वा वाचं वदतु भद्रया स्वाहा येन देवा न वयन्ति नो च पिता विद्विषते मिथः तत्कृणो ब्रह्मवो गृणे संज्ञानं पुरुषेभ्यः स्वाहा ॐ सहृदयं मनस्यं विद्वेदं गृणामिवः अन्यो अन्यमभिहर्यता वत्सञ्जातमिवाग्निया स्वाहा अनुव्रतः पितुः पुत्रो मात्रा भवतु सम्मनाः जायापत्ये मधुमतीं वाचं वदतु शान्तिमां स्वाहा मा भ्राता भ्रातरं दिक्षन्मा स्वसारमुतस्वसा संयं वचः संव्रता भूत्वा वाचं वदतु भद्रया स्वाहा येन देवा न वयन्ति नो च विद्विषते मिथः तत्कृण्वो ब्रह्मवो गृणे संज्ञानं पुरुषेभ्यः स्वाहा ॐ संहृदयं मनश्चमिद्वेषं गृणामिवः अन्यो अन्यमभिहर्यत वत्सञ्जातामिवाग्न्याः अनुव्रतः पितुः पुत्रो मात्रा भवतु सम्मनाः स्वाहा जायावत्ये मधुमतीं वाचं वदतु शान्तिवां मा भ्राता भ्रातरं दिक्षन्मा सुसारमुतस्वसा स्वाहा सम्यञ्च सुप्रभूत्वा वाचं वदतु भद्रया येन देवा न वयन्ति नो च विद्विषते मिथः स्वाहा तत्कृण्वो ब्रह्मवो गृणे संज्ञानं पुरुषेभ्यः स्वाहा ॐ नमो भगवते रुद्राय स्वाहा ॐ नमो भगवते रुद्राय स्वाहा ॐ नमस्ते रुद्रमञ्जवतो दहितवे नमः नमस्ते अस्तु संवरे बाहुभ्यामतते नमः स्वाहा जातविशुष्टिमतमा शिवं बभूवते धनुः शिवाचरव्याजातपतजानो रुद्रमृडय स्वाहा याते रुद्रशिवा तनूरघोरावापकाशिनी तजानुस्तनुपाशन्तमजागिरिशन्ताभिरागशैः स्वाहा यामिशङ्गिरिशन्तहस्तेऽपि वर्षस्तमे शिवाङ्गिरित्रदाङ्गुरमाहिं शेः पुरुषं जगतु स्वाहा शिवेन वचसा त्वा गिरिजाच्छावधामसे यथा नः सर्वमिज्जगतयक्ष्मकं सुमना असतु स्वाहा अद्य वोचते भक्ता प्रथमो देव्योऽभिषको अहीकुश्चतुर्वाञ्जम्भयन्तुर्वाश्च जातु धान्य स्वाहा अतो यस्ताम्रो अरुण उत बभ्रस्व मङ्गलः ये जयमागं रुद्रा अमितो चक्षुश्चिताः सहस्रतो वैरागं हेड इमहे स्वाहा अतो यो वदुर्पदरीलग्रीवो विलोहितः उतैनं गोपा अदृशन्नदृशन्नुदार्यः स्वाहा नमो अस्तु नीलग्रीवाय सहस्राक्षाय मेरुरे अथो ये अस्य सत्त्वानो हन्तेभ्यो करं नमः स्वाहा प्रमुञ्चतन्वनस्पुर्वयोराग्नियोर्यां याश्च देहस्थ इतवपराता भगवो बपस्वाहा अवतच्च धनुस्प्रगं सहस्राक्षते हृदे निषीर्य शिल्यानां मुखादिवो नः सुमना भवस्वाहा याते हेतुन्मे हृष्टमहस्ते बभूवते धनुः तजास्मान् विस्पदस्पमयक्ष्मया परिभुज स्वाहा नमस्ते अस्वायुधायानादताय दुष्टवे उभाभ्यां तदे नमो बाहुभ्यां तव तन्वने स्वाहा परिते तन्वनो हेतिरुस्वां वृणुत्व विस्पदः अथो यविषुस्तवारे अस्मन्निधेहितं स्वाहा ॐ नमो हिरण्यवाहवे सेनान्ये दिशां च पतये नमः स्वाहा नमो वृक्षेभ्यो हरिकेतेभ्यः पशूनां पतये नमः स्वाहा नमः सुस्पिञ्जराजप्रीमते पथीनां पतये नमः स्वाहा नमो बभ्लुजान व्याधनेन्नानां पतये नमः स्वाहा नमो हरिकेशायोपवीतिने पुष्टानां पतये नमः स्वाहा नमो भवश्च हेच्चे जगदां पतये नमः स्वाहा नमो रुद्राय ददाविने क्षेत्राणां पतये नमः स्वाहा नमः सूताजाहञ्जाजवनानां पतये नमः स्वाहा नमो रोहितायुस्तपतये वृक्षाणां पतये नमः स्वाहा नमो मन्त्रिणे वाणिजायकक्षाणां पतये नमः स्वाहा नमो भवन्तये वारिवस्कृताय औषधीनां पतये नमः स्वाहा नमो उच्चैर्घोषाय क्रन्दजिदेवत्वेनां पतये नमः स्वाहा नमः कृष्णवेदाय धामजे तत्परां पतये नमः स्वाहा नमः सहमानाय व्याधिनां व्याधिनीनां पतये नमः स्वाहा नमः ककुभाय शङ्किणे स्तेनानां पतये नमः स्वाहा नमो निशङ्किणे श्रुतिमते तत्कराणां पतये नमः स्वाहा नमो वञ्चते परिवञ्चते स्तायूनां पतये नमः स्वाहा नमो निचेरवे परिचरायारण्यानां पतये नमः स्वाहा नमः स्मृकाविभ्यो निगागन्धभ्योमुष्टदां पतये नमः स्वाहा नमो श्रीमद्भ्यो नक्तञ्जरभ्यः प्रकृन्तानां पतये नमः स्वाहा नमः उष्णीशने गिरिजराय कुलञ्चानां पतये नमः स्वाहा नमः इषवभ्यो धन्वाविभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमः आतन्वारेभ्यः प्रतितद
ऋतुभ्यश्च वो नमः स्वाहा नम आदिच्छद्योभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमोऽस्त्यद्योभ्यश्च वो नमः स्वाहा नम आशीनेभ्यश्च जानेभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमस्वभ्यो जाग्रभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमस्तिष्ठभ्यो तावभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमस्वभाभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमो अश्वेभ्यो अश्वपतिभ्यश्च वो नमः स्वाहा नम याजनेभ्यो विविध्यन्तेभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमो गणाभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमो वृत्सेभ्यो वृत्सपतिभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमो व्रातेभ्यो व्रातपतिभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमो गणेभ्यो गणपतिभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमो विरूपेभ्यो विश्वरूपेभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमो महाध्यक्षुल्लगेभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमो रथेभ्यो रथेभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमो रथेभ्यो रथेभ्यो रथपतिभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमः सेनाभ्यः सेनानिभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमः क्षत्रुभ्यः संग्रहीतृभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमस्तक्षुभ्यो रथकारेभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमः कुलालेभ्यः कर्मारेभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमः पिञ्जिष्टेभ्यो निषादेभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमः इषुभ्यो धन्वकृभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमो मृगेभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमस्वभ्यस्वपतिभ्यश्च वो नमः स्वाहा नमो भवानुजरुद्रानुज स्वाहा नमः शर्वानुजपतये स्वाहा नमो नीलग्रीवाय जगन्धाय स्वाहा नमः कवर्दिने यव्युत्तकेशाय स्वाहा नमः सहस्राक्षाय ऋतुसंवरे स्वाहा नमो गिरिशाय विष्ठाय स्वाहा नमो वीरत्वाय रेतपदे स्वाहा नमो ह्रस्वाय वामनाय स्वाहा नमो बृहदे वर्षीयसे स्वाहा नमो वृद्धाय समृद्धने स्वाहा नमो अग्र्याय प्रथमाय स्वाहा नमः आशवे चाजराय स्वाहा नमः शीघ्राय ऋभ्याय स्वाहा नमः ऊर्म्याय सुवर्णमो नमः ऊर्म्याय वस्तुन्याय स्वाहा नमः स्रोतस्याय द्वीप्याय स्वाहा नमो ज्येष्ठाय कनिष्ठाय स्वाहा नमः पूर्वजाय डावरजाय स्वाहा नमो मध्यमाय डावकल्भाय स्वाहा नमो जगन्याय बुद्धयाय स्वाहा नमः सोभ्याय वरदर्याय स्वाहा नमो याम्याय क्षेम्याय स्वाहा नमः उर्वर्याय कल्याय स्वाहा नमः श्लोक्याय वधाम्याय स्वाहा नमो वन्याय रक्षाय स्वाहा नमः श्रवाय प्रतिष्ठवाय स्वाहा नमः आचुषेणाय जाचुधाय स्वाहा नमः शूराय जावहन्तते स्वाहा नमो वन्मणे रूधिने स्वाहा नमो बिल्मिने वचने स्वाहा नमः श्रुताय चतुर्धेनाय स्वाहा नमो दन्तुभ्याय अन्याय स्वाहा नमो दुष्टवे पुरुषाय स्वाहा नमो दूताय प्रहिताय स्वाहा नमो सिंहणे जतिमते स्वाहा नमस्तीक्ष्णे वेदार्थने स्वाहा नमः स्वायुधाय सुसंवने स्वाहा नमस्तुच्छाय वच्छाय स्वाहा नमः काञ्चाय दीप्त्याय स्वाहा नमः सूर्याय दर्श्याय स्वाहा नमो नाद्याय विष्णुदाय स्वाहा नमः कूप्याय वच्छाय स्वाहा नमो वश्याय वश्याय स्वाहा नमो मेघ्याय विद्युत्याय स्वाहा नमः इन्द्रियाय जादुत्याय स्वाहा नमो वात्याय जरेष्म्याय स्वाहा नमो वास्तुव्याय वास्तुवाय स्वाहा नमस्तोमाय रुद्राय स्वाहा नमस्ताम्राय रारणाय स्वाहा नमः शृंगाराय हृदयाय स्वाहा नमो उग्राय भीमाय स्वाहा नमो देवधाय दूरेवधाय स्वाहा नमो हन्त्रे जनीयदाय स्वाहा नमो वृक्षेभ्यो ऋकेभ्यो स्वाहा नमस्ताराय स्वाहा नमः शम्भवे नमोभवे स्वाहा नमः शंकराय नमस्काराय स्वाहा नमः शिवाय रुद्राय स्वाहा नमस्तीर्थ्याय कुल्याय स्वाहा नमः पाद्याय भाग्याय स्वाहा नमः प्रतरणाय चोत्रणाय स्वाहा नमः आधार्याय भाग्याय स्वाहा नमः शिक्षाय रवेण्याय स्वाहा नमः गत्याय प्रमात्याय स्वाहा नमः हिरण्याय प्रवत्याय स्वाहा नमः किंचदाय दक्षिणाय स्वाहा नमः कवर्तिने नमस्ते स्वाहा नमः कोशाय वित्याय स्वाहा नमः स्त्रिभ्याय स्वाहा नमः काक्षाय नागपरेष्ठाय स्वाहा नमो हृदयाय वेष्प्याय स्वाहा नमः भागंद्रजाय स्वाहा नमः तुष्ट्याय स्वाहा नमो लोप्याय स्वाहा नमः ऊर्ण्याय शून्याय स्वाहा नमः पुण्याय स्वाहा नमो ब्रह्मणाय स्वाहा नमः आख्याय प्रख्याय स्वाहा नमो विक्रिकेभ्यो देवानां हृदयेभ्यः स्वाहा नमो क्षीणकेभ्यो देवानां हृदयेभ्यः स्वाहा नमो नमो विष्णुकेभ्यो देवानां हृदयेभ्यः स्वाहा नमः आनन्ददेभ्यो देवानां हृदयेभ्यः स्वाहा नमः आमीवत्केभ्यो देवानां हृदयेभ्यः स्वाहा द्रावे अंधसुत्पदे दरिद्रनिर्लोहिता येषां पुरुषाणां येषां पशूनां मा भैर्मा रोमो येषां किञ्जनां स्वाहा यादेर्दशवातनो
शिवा विश्वाः वेदने शिवात्मस्य वेदने तजानं जीवते स्वाहा इमां बुद्धादवसे वर्तने क्षेत्रेराय प्रभरामहे वृतं यथा सुमसद्भिपदे चतुष्पदे विश्वं वृष्टं ग्रामे अस्मिन्नातुरब्धु स्वाहा मृडानो रुद्रोतनोमयस्कृति क्षेत्रेराय वसामधेमदे यच्छन्तजोश्च मृडाजय विदाततश्चामतवृत्तप्रणितौ स्वाहा मानो भान्तमतमानोद्भकं मानक्षन्तमतमानक्षुतं मानोवधि उदरं मोदमातरं प्रियामानस्त्रिवर्धरेरिष स्वाहा मानस्तोकेतन ये मान आजुषिमानो घोषमानो अस्वेषु रीरिणः वीरान् मानो रुद्रभामितो भेद विष्णुन्दो नमसामिधेमदे स्वाहा आरात्ते गोघ्नलपूरुषिज्ञे क्षेत्रेरास्मस्मेते अस्तु रक्षा चनो अधिचदेव ब्रोह्यदा च शर्म यच्छद्वप्रः स्वाहा स्वहिष्टुदङ्गत्तसदं युवानं प्रकन्न भीमवृष्णमुग्धं मृडाजविद्यस्तमानो अन्यन्ते अस्मिन्नवन्तसेना स्वाहा करुणारत्तस्य हेतुर्नक्तवृत्तेतुचित्रमत्रघालो अवस्थिरा भगवद्भ्यस्तमित्वमेभ्यस्तोगायधनजायमणय स्वाहा मेढुष्टमजपतमशमोनस्वना भव परमे वृक्षायुधं निधाय वृत्तं आचरमनाकं बिभ्रदागै स्वाहा विकिरितकलोचरमस्य अस्तु भगवः यास्ते सहस्रकं हेतुयोन्यमत्पुण्यवन्तदा स्वाहा सहस्राणसहस्रदा बाहवो हेतया तारामीजानो भगवप्राचीनामुखाकुटि स्वाहा सहस्राणसहस्रतो ये रुद्रादिभूम्यां तेषां तत्सुयोजने मदन्वारिन्द्र स्वाहा अस्मिन् हत्यन्नवेन्तरिक्षे भवानधि तेषां तत्सुयोजने मदन्वारिन्द्र स्वाहा नीलग्रीवास्तिगण्डा त्रिपादक्षमाचरा तेषां तत्सुयोजने मदन्वारिन्द्र स्वाहा नीलग्रीवास्तिगण्डादिगुण्डुजापस्त्रदाः ये तेषां तत्सुयोजने मदन्वारिन्द्र स्वाहा ये वृक्षे पिञ्जरा नीलग्रीवाविलोहिताः तेषां तत्सुयोजने मदन्वारिन्द्र स्वाहा ये भूतानामतमतयो विजगासक्रवृत्तिनः तेषां तत्सुयोजने मदन्वारिन्द्र स्वाहा ये अन्येषुविभ्यन्तिमात्रेषुविदोजनानो ये पदां पदरक्षैलवृथायुज्युतः स्वाहा तेषां ये पदां पदरक्षैलवृथायुज्युतः तेषां तत्सुयोजने मदन्वारिन्द्र स्वाहा ये दीप्तानि प्रन्दुस्त्रिगावन्तानि शङ्करः तेषां सहस्रयोजने मदन्वारिन्द्र स्वाहा ये एतावन्तश्च भूयागन्तश्च दिशो रुद्रावतस्त्रे तेषां तत्सुयोजने मदन्वारिन्द्र स्वाहा नमो रुद्रेभ्यो जय पृथिव्यां येषामन्नमिनमस्तेभ्यो दशप्राचेद्दश दक्षिणादशप्रदेशेद्दशो दीचेद्दशोद्भास्तेभ्यो नमस्ते नमो यश्च नोत्वेष्टितं भोजम्भे तथा विश्वाहा नमो रुद्रेभ्यो जेऽन्तरिक्षे येषां वातजपस्तेभ्यो दशप्राचेद्दश दक्षिणादशप्रदेशेद्दशो दीचेद्दशोद्भास्तेभ्यो नमस्ते नमो विष्णुश्च नोत्वेष्टितं भोजम्भे तथा विश्वाहा नमो रुद्रेभ्यो येषां ये दिवि येषां वर्षं नमस्तेभ्यो दशप्राचेद्दश दक्षिणा दशप्रदेशेद्दशोदीचेद्दशोद्भास्तेभ्यो नमस्ते नमो विष्णुश्च नोत्वेष्टितं भोजम्भे तथा विश्वाहा त्र्यंबकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनं उर्वारुकबन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामसा स्वाहा यो रुद्रो अग्निं यो अप्स्यो रुधिर्यो रुद्रो विश्वाभुवनावे रत्मे रुद्राय नमोऽस्तु स्वाहा यत्ते रुद्रो पुराधस्तोनुद्वादो अनुवादुदे तस्मै ते रुद्रे संवत्सरेणमस्को स्वाहा यत्ते रुद्रदक्षिणाधनुस्तद्वादो अनुवादुदे तस्मै ते रुद्रपरिवत्सरेणमस्को स्वाहा शुञ्च मे मजश्च मे प्रियञ्च मे कामश्च मे सोमरसश्च मे भद्रञ्च मे श्रेयश्च मे वश्चश्च मे यशश्च मे भगश्च मे द्रविणञ्च मे यज्ञेन कल्पक्ता स्वाहा यन्तारमे दत्तारमे क्षेमश्च मे धृतिश्च मे विश्वञ्च मे महश्च मे संविश्च मे ज्ञातञ्च मे सूश्च मे प्रसूश्च मे शीलञ्च मे लयश्च मे यज्ञेन कल्पं तागुस्वाहा हृतञ्च मे मे यक्ष्मञ्च मे नामयश्च मे जीवादश्च मे दीर्घायुत्वञ्च मे नमित्तञ्च मे भयञ्च मे शुकञ्च मे शयनञ्च मे चूटाच मे सुजरञ्च मे यज्ञेन कल्पं तागुस्वाहा ओम भो स्वाहा ओम भो स्वाहा ओम भुव स्वाहा ओम भुव स्वाहा ओम सहृदयन्तामस्मिं विद्वेषं गृणामः अन्यो अन्यमभिहार्यत वत्सञ्जातामिवाग्न्य स्वाहा अनुमृतपितुपुत्रो मात्रा भवतु सम्मना जायावत्येमदमतीं वाचं वदतु शान्तिदा शान्तिमां स्वाहा स्मा भ्राता भ्रातरं तिक्षन्मा स्वसरावदा स्वदा स्वाहा संयञ्जस्व व्रता भूत्वा वाचं वदतद्भद्रया स्वाहा येन देवा न वियन्ति नो चोद्विषते स्मिता स्वाहा तत्कृण्वो ब्रह्मवो गृणे संज्ञानं पुरुषेभ्यः स्वाहा मैत्तथा मन्त्रोक्तदेवताजैतन्नमः ॐ भूः स्वाहा ॐ भुवः स्वाहा ॐ शुभः स्वाहा ॐ भूर्भुवः स्वः स्वाहा प्रजापतय इदं नमः। Anybody's birthday here today? У кого сегодня день рождения? Поднимите руки. Your nakshatram? Makha, right? Is nakshatram? Makha nakshatre simharaso jatasya vadannamathesya mrityormochaya mochaya rogan palaya palaya ayurvardhaya vardhaya urvarukabandhanam mrityormuksheya mamradado Om Ram Om Yom Om Sa Om Triyambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivardhanam
मखानक्षत्रे सिंहरासौ जातस्य वादुन्नामधेयस्य मृत्योर्मोचय रोगान् पालय आयुर्वर्धय वर्धय उर्वारुकबन्धनान् मृत्योर्मुक्षे च मामृतादो ॐ सः ॐ जूं ॐ ह्रौं ॐ स्वाहा ॐ ह्रौं ॐ जूं ॐ सः ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनं मखानक्षत्रे सिंहरासौ जातस्य वादुन्नामधेयस्य मृत्योर्मोचय रोगान् पालय आयुर्वर्धय वर्धय उर्वारुकबन्धनान् मृत्योर्मुक्षे च मामृतादो ॐ सः ॐ जूं ॐ ह्रौं स्वाहा ॐ ह्रौं ॐ जूं ॐ सः ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनं मखानक्षत्रे सिंहरासौ जातस्य वादुन्नामधेयस्य मृत्योर्मोचय रोगान् पालय आयुर्वर्धय वर्धय उर्वारुकबन्धनान् मृत्योर्मुक्षे च मामृतादो ॐ सः ॐ जूं ॐ ह्रौं स्वाहा आयुर्दाग्नेः विचोरुजानो घृतप्रतीको घृतजो निरेधि पितेव पुत्रभविक्षदादिवग्गुस्वाहा ॐ आयुर्दाग्नेः विचोरुजानो घृतप्रतीको घृतजो निरेधि घृतं पीत्वा मधुजारगव्यं पितेव पुत्रभविक्षदादिवग्गुस्वाहा ॐ आयुर्दाग्नेः विचोरुजानो घृतप्रतीको घृतजो निरेधि घृतं पीत्वा मधुजारगव्यं पितेव पुत्रभविक्षदादिवग्गुस्वाहा आयुर्देवतायै नमः. Anybody else? Anybody's anniversaries? У кого-то еще какие-то годовщины? Anybody wants special prayer today? Еще кто-то хочет такую For any reason? специальную? It's a bonus. For your baby? Okay. How many months? 7. Okay. Girl or boy? I don't know. Okay. Anuddha. Your name please? Гундака. गोमदगा नाम दैवत्याः क्षेमस्थैर्यधैर्यविजया भजाजुवारोग्यैश्वर्या वृद्धिर्धं सुखप्रसवसिद्ध्यर्थम् आयुर्दाग्नेः विजोरुजानो घृतप्रतीको घृतजो निरेधि घृतं पीत्वा मधुजारगव्यं पितेव पुत्रमवृक्षदादिवग्गुस्वाहा आयुर्दाग्नेः विजोरुजानो घृतप्रतीको घृतजो निरेधि घृतं पीत्वा मधुजारगव्यं पितेव पुत्रमवृक्षदादिवग्गुस्वाहा शरणागत दीनार्ता परित्राणपरायणे सर्वस्यार्ति हरे देवी नारायणी नमोस्तुते स्वाहा सर्वमंगलमांगल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यंबिके देवी नारायणी नमोस्तुते स्वाहा सर्वमनोरथाः परिपूर्णमस्तु. Anybody else? Anybody wants any special prayer today? Кто-то еще хочет какое-то специальное пожелание? У кого-то есть? Don't ask everybody, ask few people if somebody wants really prayer. Anybody? Can we conclude? Yes, please. Your name, please? Sandra. Sandra. Santa. Santa. Okay. What do you want? For my parents. Where are they? Here. Okay. Not here. Okay. For what? For their health? For the relationship. What is your father's name? Ernest. Please? Ernest. Ernest. And mother's name, please? Allah. Ala. अस्या जमानस्या अर्नस् नामधेयस्या आला नामधेयवत्याः क्षेमस्थैर्यधैर्यविजया भजाजुवारोग्यैश्वर्या वृद्धिर्धम् तथा ऐकमच्य सिद्ध्यर्थं मैत्रीकरणदेवता सिद्ध्यर्थं सामरस्यदेवता सिद्ध्यर्थं सामरस्य सिद्ध्यर्थं दाम्पत्यसुखामाप्त्यर्थम् तथा दाम्पत्य मन्त्रा होमं करिष्ये. ॐ समानीव आकूतिः समानहृतजानिव समानमस्तु वो मनोजधामस्सु हासति स्वाहा. समानीव आकूतिः समानहृतजानिव समानमस्तु नो मनोजधामस्सु मासु हासति स्वाहा. ॐ समानीव आकूतिः समानहृतजानिव समानमस्तु वो मनोजधामस्सु हासति स्वाहा. What is his name? Ernest, right? Ernest नामधेयस्य आला, right? आला नामधेयवत्याः अनयोः दम्पत्योः दाम्पत्यसुखावाप्तिसिद्धिरस्तु तथास्तु. Anybody else? Yes, please. For my mother, because she's very sick. She's sick. What is her name? Yanina. Yamina. Yanina. And do you know her nakshatra? No. Okay.
शुभ नक्षत्रे जातस्य ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमबन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतादो यनीना नामधेयवत्याः मृत्योर्मोचय रोगान् पारय पारय आयुर्वर्धय वर्धय उर्वारुकमबन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतादो ओम सा ओम जोम ओम ह्रौं स्वाहा. What is her health problem? Cancer. Sorry, cancer. ओम अस्ये जमानायाः यनीना नामधेयवत्याः राजेक्ष्मदेवता प्रसादसिद्धिर्थे. ओम शंचमे मयश्च ओम नमः शंभवे च मयो भवे च नमः शंकराय च मयस्कराय च नमः शिवाय वदनाय च स्वाहा. ओम ह्रौं ओम जोम ओम सा ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् यनीना नामधेयवत्याः मृत्योर्मोचय रोगान् पारय पारय आयुर्वर्धय वर्धय उर्वारुकमबन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतादो ओम सा ओम जोम ओम ह्रौं स्वाहा. नमः शंभवे च मयो भवे च नमः शंकराय च मयस्कराय च नमः शिवाय वदनाय च स्वाहा. ओम नमः शंभवे च मयो भवे च नमः शंकराय च मयस्कराय च नमः शिवाय च स्वाहा. ओम ह्रौं ओम जोम ओम सा ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् यनीना नामधेयवत्याः मृत्योर्मोचय रोगान् पारय पारय आयुर्वर्धय वर्धय उर्वारुकमबन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतादो ओम सा ओम जोम ओम ह्रौं स्वाहा. महामृत्युञ्जयायै नमः. अस्य यजमानायाः अपमृत्युनिवारणद्वारा दीर्घायुस्सिद्धिरस्तु तथास्तु. Anybody else? Okay, I'm going to conclude now and then we're going to go for the next step. And if you want small prayers like this, you can write your name, the person's name, nakshatra and the problem. Free of charge I will do pray for them. You don't need to pay anything. This is the what, when I'm asking you to do pray for others, I'm starting from myself, so you can start yourself from today onwards. That is the essence of the Maitri Karana is. ओम भूस्वाहा भुवस्वाहा सुवस्वाहा भूर्भुवस्सुवस्वाहा प्रजापतये नमः. ओम सप्तते अग्ने समिधः सप्तऋषयः सप्तधाम प्रजानि सप्तहोत्रा सप्तधात्वा यन्ति सप्तयो नीरा पुष्पघृतेन स्वाहा. पूर्णाहुतिमुत्तमाञ्जोति सर्वं वै पूर्णाहुतिः अस्यामेव प्रतिष्ठति स्वाहा. पूर्णाहुतिमुहूर्तस्तु मुहूर्तो अस्तु तथास्तु. अदितेन्वमध्यस्थाः अनुमतेन्वमध्यस्थाः सरस्वते अन्वमध्यस्थाः देवसवितप्रासूवाः इदग्निं वर्षिञ्च. ओम अग्नये नमः उतवहाय नमः उताशने नमः कृष्णवर्त्मने नमः देवमुखाय नमः सप्तजिह्वाय नमः वैश्वानराय नमः जातवेदसे नमः यज्ञनारायण स्वामिने नमो नमः. बोलिए यज्ञेश्वर भगवान की जय. हर नमः पार्वती पतये हर हर महादेव हर. Everybody repeat. Anena maya कृतेन एतत् मैत्री करण होमं श्री यज्ञ ईश्वर अर्पणम् अस्तु. Everybody repeat. Om स्वस्ति श्रद्धां मेधां यशः बुद्धिं बलं आरोग्यं देहि मे अव्यवाहन श्रियं देहि मे अव्यवाहन अपराध सहस्राणि क्रियन्ते अहः
मत्वा क्षमस्व यज्ञेश्वरा We did the special prayers, you can take these ashes for them and give it to them on their forehead. So there will be the blessings. Now, Для тех, кого были сделаны эти специальные молитвы, они могут взять пепел и поставить на лоб, на третий глаз этим людям, из-за кого они делали молитву. this homa actually what I did is short form, short version. То, что мы сейчас делали, это была короткая версия хомы. There are in this homa, the full version if we do, it's going to be 3 hours every day. When you in a really serious problem somewhere, just do this couple of days, you can see the effect and say, since because of the, you don't have a big exhaust here, otherwise the fire is small, because when we do 3 hours homa, it's going to be, fire will be big. So, полная версия длится 3 часа и несколько дней подряд, и разжигается большой огонь. So, this is the short version of this homa. And life is so short. You all know that. I don't need to tell you. И жизнь также очень коротка. As long as we live with love, love everyone, hurt no one, and create happy within everyone. И жизнь коротка, и живите с любовью, старайтесь не причинить никому зла, и старайтесь любить всех людей. At least you can't do anything good for somebody, at least don't think negative for somebody. Если вы даже не можете ничего хорошего сделать для человека, тогда хотя бы не думайте плохих мыслей об этом человеке. Because we called the planet we called Vasudhaika Kutumbam, means we are under the sun and moon only one. There is no different sun for you and no different sun for me. И мы все, которые живем под луной и солнцем, мы все едины, и нет никакой разницы между мной и тобой, между разными людьми. Есть одно и то же. As earlier I said, we have to release our vasanas from ourselves. Because in the first day talk, what we talked about the detachment from vasanas. And today we are talking about attachment with the friendship, bondage. Yes, you have to detach the vasanas and create happiness and attachment with the people who you live with, who you talk with, who you friends with. И мы должны освободить из себя васаны. Панджи коснулся этой темы на своей лекции позавчера. И сегодня у нас была хома, посвященная взаимоотношениям. Мы должны освободиться от наших васан и создать счастливые взаимоотношения с людьми, с которыми мы живем, с которыми мы разговариваем. Because you never know what's going to happen to you next. So why don't we live happily with each other and let's pray to the Divine Mother, because Mother is the one who needs to give us Shakti. Shakti means energy. So let's pray for Divine Mother. Close your eyes, everyone. Сейчас помолимся Божественной Матери, которая дает нам энергию, шахты. Давайте закроем глаза. Natato namata nabandhurna data na putro na putri na bhrutyo na bharta na jaya na vidya na vrittir mamaiva Gatistvam tvameka bhavani Gatistvam tvameka bhavani
Gatistvam Tvameka Bhavani Bhavavandhapare Mahadukha Bhiru Prapata Prakami Pralobhi Pramattah Kusansara Pasha Prabadha Sadaham Gatistvam Tvameka Bhavani Gatistvam Tvameka Bhavani Gatistvam Tvameka Bhavani Na janami danam na cha dhyana yogam na janami tantram na cha stotra mantram na janami puja na cha nyasa yogam Gatistvam Tvameka Bhavani Gatistvam Tvameka Bhavani Gatistvam Tvameka Bhavani. Oh Mother, I don't know any puja, I don't know any dhyana, I don't know any mantra. All I know your lotus feet. Forgive all my mistakes and help me in my life. I can live happily and prosperously with everyone. I can be happy in my life. Bless me, O Mother. That is the meaning of those strangers what you just said, what we just chanted. Because again, life is so short. As you know, what is the goal for everybody's life? Making money. After make money, what? We have to reach to a level where we do something for ourselves. Earning money is not for yourself. So, yes, please. Смысл молитвы, которая сейчас была произнесена, она, мать, я не знаю мантры, я не знаю медитации, все, что я знаю, единственное, что я знаю, это твои лотосные стопы, которым я преклоняюсь. И, пожалуйста, позволь мне жить счастливо в этой жизни со всеми, кто у меня вокруг. Жизнь очень коротка, и Бабаджи говорит, что нам, кроме того, как стараться заработать деньги и делать другие вещи, надо сделать что-то для нас самих собой, для нас самих себя. In 2 days, Lord Krishna's birthday is coming up. Через 2 дня будет день рождения Господа Кришны. Day after tomorrow is Lord Krishna's birthday. Послезавтра день рождения Кришны. And right after that, on 31st of August, Lord Ganesha's birthday. И после того день рождения Ганеша. And right after... 31 августа. Sorry? 31st? 31st. 31 августа. And after the 9 days of Ganesha, ancestral days are coming. И 9 дней после дня рождения Ганеша идут дни почитания предков. In the year, there are 15 days in the year. There is the 15 days dedicated to the ancestors, where our lineage come from, where we come from. В году 15 дней посвящается нашим предкам, откуда мы все происходим. No matter you are Indian or Latvian or American or German, we are all human. And we all are having ancestors. We all have ancestors. Независимо от нашей национальности, латыши, мы немцы или индусы, у нас у всех есть предки. And we all need their blessings. Without ancestors' blessings, we can't be happy in this lifetime. И нам всем необходимо их благословение. Без благословения предков мы не сможем быть счастливы. So those 15 days, if you dedicate yourself to
your ancestors, and on those 15 days, one of the day or every day, if you feed some poor people who needs food, don't give them money to buy food. Go and buy the food and give them. That is the right dana. И если в эти 15 дней, не обязательно все 15 дней, но какой-то из этих 15 дней вы сделаете что-то хорошее, например, покормите бедных людей, Пандаджи советует лучше не дать деньги им, а купить для них еду и дать им еду. And there is some yagyas also we offer for those 15 days. And if you want what exactly this ancestral, what is the story behind it, you go to my website, you can read the whole story. Of course it's in English, but you can translate it into Google Translate. Все полные истории, чему посвящены, делаются специальные яги в это время, чему они посвящены тему предков, можно прочитать на домашней странице веб-сайте Пандаджи. Ну, к сожалению, это там на английском, но в Google вы можете все это перевести. Recently I'm getting emails in French and Russian and all different languages. Then I found out this Google Translator. That is the reason I'm telling you. Пандаджи получал много писем на русском, на французском, и таким образом он вышел на этот переводчик в Google, поэтому он о нем знает. See, when you want to do something, language should not be a barrier. Если вы что-то хотите сделать, тогда язык не будет барьерой. Where is a will, there is a way. Если есть желание, всегда найдется выход. I believe in that. That is the reason today I'm in Latvia. Пандаджи твердо в этом убежден, поэтому, например, он сегодня находится в Латвии. That's true. You know, if you want to go tomorrow Manasarovar, Kailas Manasarovar, think about it. You will one day. Your will has to be strong. Если вы хотите отправиться на гору Кайлаш, тогда просто подумайте этим. Если у вас будет сильное желание, вы туда отправитесь. Your will, as long as it is a positive and is strong. When I was studying at the age of 8 and 9, my age of 8 and 9, I had a dream to go to US. I ended up in US. Когда Пандаджи был в возрасте 8-9 лет, у него была мечта отправиться в Америку, и он отправился в Америку чуть позже. Don't blame everything on God. God will guide us if we have a strong will and positive will. И не надо менять на Бога, Бог направит нас, если у нас будет позитивное и сильное желание и сила воли. That is the reason in the beginning of this puja I said we should learn to accept it without expecting it. Поэтому Пандаджи в начале пуджи сказал, что мы должны научиться принимать без ожиданий на что-либо. If you start accepting it, one day you will get what you want. И если вы начнете принимать все, что вам дается, один день вы получите то, что вы хотите. If you never accept things what comes in your life, you're never going to be happy what you get. И если вы не будете принимать то, что вам дает жизнь, вы никогда не станете счастливы в жизни. So please be happy and Shanti, Shanti, Shanti. And 9 days of Ganesha is coming, so anybody wants to sing any bhajans? 9 дней Ганеша приближается. Are you all ready to sing some bhajans with me? Yes. Okay, anybody heard, well, today there is no drummer, so your claps is the biggest drum. Did you ever heard the Kala Bhairava Astakam? No? Maybe? The Kala Bhairava Astakam works for the Saturn problems, always. And Rahu problems. So this is the Kala Bhairava means dog. Black dog. Сейчас мы будем петь, чтобы решить проблемы, которые вызваны Сатурном и Кету. Они действующим лицом будет черная собака. Devaraja Sevyamana Pavanangri Pankajam Vyala Yajna Sutra Bindu Shekharam Krupakaram Naradavi Yogi Banda Vandi Chandi Gambaram Kashika Puradhinada Kala Bhairavam Bhajam Kashika Puradhinada Kala Bhairavam Bhajam Bandhukoti Bhaswaram Bhavadhirava Kamparam Nilakanta Vittidardha Daja Kandri
कालकारी बंबुजा शूलमक्षरम काशिकापुराधिनाथ काल भैरवं भजे शूलकंकपाशदंडपाणिमादिकारणं श्यामकायमादिदेव अक्षरं निरामयं भीमविक्रमं प्रभुं विचित्रताण्डवप्रियं काशिकापुराधिनाथ काल भैरवं भजे मुक्तिदायकं प्रजक्तजानुविग्रहं भक्तवत्सलं श्रियं समस्तलोकविग्रहं निकम्बनं मनोज्ञहेमकिङ्किणीलसत्कटं काशिकापुराधिनाथ काल भैरवं भजे धर्मसेतुपालकं स्वधर्ममार्गनाशकं कर्मपादमोचक्षुषन्मदायकं विभुं स्वर्णवर्णकेशपाशशोभिताङ्गमण्डलं काशिकापुराधिनाथ काल भैरवं भजे रत्नपादुका प्रभाभिरामपादयुग्मकं नित्यमद्वितीयमिष्टदैवतं निरञ्जनं मृत्युदर्पनाशनं करालदं प्रभीषणं काशिकापुराधिनाथ काल भैरवं भजे अट्टहासभिन्नपद्मजण्डकोशसन्ततिं दुःखिपाकनस्तपापजालमुद्रनाशनम् अष्टसिद्धिदायकं कपालमालिकाधरं काशिकापुराधिनाथ काल भैरवं भजे भूतसङ्गनायकं विशालकीर्तिदायकं काशिकाशिलोकपुण्यपापशोधकं विभुं नीतिमार्गकोविदं पुरातनं जगत्प्रभुं काशिकापुराधिनाथ काल भैरवं भजे काशिकापुराधिनाथ काल भैरवं भजे काशिकापुराधिनाथ काल भैरवं भजे काशिकापुराधिनाथ काल भैरवं भजे. This is called Kala Bhairavastakam. If you ever went to India, Benares, how many people went to Benares here? Varanasi. Доброго Варанаси. Okay, did you go and see the temple, Kala Bhairava temple there? Kala Bhairava temple. And when you go to the temple, I think everybody is allowed in the temple. Nowadays in Varanasi, everybody is allowed, I think. They open for Westerners as well. And when you go to the Kala Bhairava temple, they will hit you with the broom. Если вы отправитесь в Варанаси, в Кала Бхайрав Темпл, вас там чем-то отступят. In India, everything is weird, right? В Индии все так немного странно. So we all are weird. Мы все странные. You know, so this kind of a stotras, there is a Shivratri is coming up in February. They see from now on, every month there is a festival. From the month of Shravana, from month of August, every month there is some kind of a festival until Mahashivratri. С месяца Шравана, который сейчас в августе, до Махашиваратри, в феврале следующего года, каждый месяц сейчас будет происходить разные фестивали, празднования. If God permits, if everything goes okay, we will meet you again in Shivratri for full 24 hours program, non-stop, from morning 6 to next morning 6, with the pujas, homas, stotras, lot more bhajans, with lot more stories, if God permits. So you all pray for that. If happen, whole Latvia will shake with the vibrations of the chanters. Если Бог будет этому благоволить, то мы в следующий раз встретимся на Махашиваратри. Если Бог даст, Панджи приедет и проведет 24 часа нон-стоп Махашиваратри с пуджами, с хомами, повторением мантрами, много историй, много всего чего, и вся Латвия будет вибрировать. Well, of course, I'm busy in US, but I would like to, in US since last 15 years, I'm doing Shivratri program. So I would like to come to different country if there is a possibility and God makes it, we will see you in Shivratri. Пандиджи последние 15 лет Махашиваратри проводил в Америке. Ну и вот решил, что пора, может быть, это делать в другой. What? В другой стране. What did you say? 15 years have been doing Mahashivratri in USA, and now Yes. maybe you... 15 years. Yes, 18 years so far I'm out of India. Уже 18 лет Пандиджи как частично проводит время не в Индии. So thank you very much. God bless you all. And take prasad.
and go home with keep the positive vibrations, whatever positiveness you get from me, keep the positiveness. If there is any negativity, leave it with me. Don't take negative from me, take only positiveness. Because I'm not a god, I'm not a magician, I'm also human like you. Only thing is my profession is different. Okay, I'm also like you. So whatever I studied, I'm trying to share with you my knowledge, whatever I know, little. Thank you. Om Kama Pujitaye Namaha. Om Kama Pujitaye Namaha. Om Kama Pujitaye Namaha. Om Kama Pujitaye Namaha. Om Kama Pujitaye Namaha.